Chate ho thungai dia tilkhouna. Thuchih bung 3 i vetna hile, ka chapa, ka hilna hi sumil hih hel in, ka thupeh chengse hi na lungthim in ching jing in. Ajeh chu hiche ka hilna ho hin na hinkho, na hin nikho atamsah thei, na hin kumkho asotsah thei ahi. Phattheina, thalhingsetna na peh thei ding ahi. Tuni hin chate hon het diu chu ahile, akitilkhou nom u chu ahile, chate ho hin nu le pa thusei hi i melchih jing diu, i haimil lou diu. Chate ho hi nu le pa in ipi sei jongle eiho dinga setna, aphatmona khatcha umlou ding ahin. Hiche eiho dinga chihna ahin. Hiche chihna imu theina diuva chu, Thuchih bung 1 chang 7 vetna hile, Pakai het hi chihna bulpi kipatna ahi tin. Hijeh chun chihna kiti hoiya kona mu ding ham, Pathen a kona mu ding ahi. Koi jongle miching chun, Pathen he chun, anu le apa jong thu jong ngai teiyin, nu le pa thu ngai a le chihna chu ama dinga sangtah a chihna chun adop sang ding ahin. Hijeh chun chihna hi amasapen a Pathen a kona imu diu, abana chu nu le pa kona imu diu ahi. Hijeh chun chihna hi idop sang jing theina diu, chihna nung eiho idop sang jing theina diuva chu Pathen het u ngai. Pathen het hi chihna bulpi kipatna ahi ti hi chate hon, adeh deh a chapate ho hin aha seinom pen chu ahile, Bible hin masang laiya chu numei ho hi number kisimna na jao lou hin, chapa kiti hin. Tulai vang chun chapa hung chanu jong thakhat ahitan. Hichea seidoh nom pen chapa akiti ahile chun, insunga ama hi luchang hung kisimna ding, nam hung kisimna ding a chu chapa ti hi ana min phah u ahin. Tulai vang chu chapa jong chanu jong thakhat ahitai. Hijeh chun Bible i vetna hile, Thuchih, James bung 1 chang 5 i vetna hile, koi tabang chihna lhasam um a le, iluhel a pepa koma thum hen, ati banga chu eihon jong koi tabang chapa hen lang, chanu hen lang, chihna lhasam a Pathen koma ithum diu ahi. Hiche imuna diuva chu, amasapen a chu Pathen ihet diu, Pathen a kona chihna kimu thei u ahi. Amen. Amen. Kipa e. Amen.